السلام عليكم، مرحبا بكم في هذه الحلقة الجديدة من سلسلة الحلقات اللي كنخصوها الحملة الانتخابية هنايا في بلجيكا، حملة سخونة ديال 26 ماي 2019 اللي غادي نصوتوا على الانتخابات الجهوية والبرلمانية الفيدرالية والأوروبية. واليوم عندي واحد ضيف عزيز اللي هو وصديق اللي هو السيد فؤاد أحضار. فؤاد أحضار السلام عليكم. عليكم السلام، بارك الله فيكم. شكرا السي فؤاد، عواشك مبروكة بعدا ديال رمضان. تنتهى إن شاء الله، بارك الله فيك. ألوغ السي فؤاد، غادي نهضرو بالعربية بالفرونسي وحتى بالفلمانية إلا بغيت، ما كان حتى شي مشكل. السي فؤاد تبارك الله ريفية وسلام وبالريفية أخويا. شو الله يخليك، أصلا من الحسيبة ما غاديش نخليوها. والأمازيغية بصفة عامة. سي فؤاد، انت ما غني عن التعريف ولكن نعاودو، لان اوني اوبليجي نعاودو نقدمو كازيرو. انت يا الان النائب الاول ديال رئيس ديال البرلمان ديال جهه بروكسل، وبرلماني اذن، سياسي معروف، وكتقدم دابا لي زيليكسيون ريجيونال ديال بروكسل في لا ليست، اللائحه ديال وان بروكسلز اس بي ا في المرتبه الثالثه. غادي تفهمنا هادشي كلشي، ولكن في البدايه كلمة على pourquoi علاش فؤاد tu te présentes à nouveau. Je vous tutoie si vous le permettez. Tu te présentes à nouveau لهاد les élections régionales. علاش فؤاد ترشح ديالك؟ أول حاجة علاش كنقدم دابا؟ أنا صافي براتيكمون 15 سنة في السياسة وعييت بعد البرلمان. دونك علاش نترشح؟ نترشح باش ندخل الحكومة. عرفنا القوة هي في الحكومة. أنا عمري ما كنت لا وزير لا بورغماست لا ايشوفان، والقوة في يد هذوك الناس. بغيت تغير حاجة هنا في بروكسل ولا في منطقة أخرى، حتى في لي كواليسيون اللي عندك لي زاكور مع لي ريجيون، ولا ما كانش واحد الوزير ولا واحد يشفع ولا البورغماست، ما عندكش القوة. أنا سو كو جي اوبتوني سي دانييغ زاني سي بار لا فورس. بارفوا كونت اون ا دروا كيلكو شوز، موا سي كو جي دي سوفون جون، أنا ما غنجيبلك شي حاجة اللي ما عندكش الحق، إلا عندك شي حاجة أنا معك. غادي نمشي نجيب ده، خليه خصنا نهرسوا البيبان، أن الحق ديالك غادي نجيبو غتجيبو. دابا عرفنا باش نغيروا حاجة وغنغيروا شي قانون، هو نقدر نديروا مثلا لي بروبوزيسيون في البرلمان، نديروا لي بروبوزيسيون كتدخل كتخير على السطا ديالك وداك الشيء تو، مي بغيت تشاف الحل بور تخوفي اون سوليسيون بور لو بلو كرون نومبر، يفو رونتخي دون ان كوفرنمون. ولكن أنت كنت تقريبا رئيس ديال البرلمان ديال بروكسل، ماشي سهلة حتى هي. لا هذيك الشيء ماشي. دابا كتقول خصني نكون وزير في الحكومة، لأن تماك فين كاينة القوة. لا، رئيس برلمان هو دابا رئيس برلمان سا بوست دو بروتوكول. خصنا نشرحوا هذاك الشيء للناس. دابا اللي كيعرفوني كيقول لك رئيس برلمان اش كيدير؟ هو غير يديريج لي ريونيون. دابا انت مثلا انا عندي الحق مثلا نقول للوزيره ولا الوزير غادي يجي للبرلمان باش يوجب للبرلمان. ولكن منصب كبير، سي با سي با ريان. نو سي ني با ريان، سي ان بوست تري امبورتون. هنا في بلجيكا احسن من الوزير. ما بقاش مقنعك هذا الشخص. انا ما يقنعنيش، اذا هذاك مطاع ما كيقدرنيش الشغل ديال الناس ولا هذا الشعب ديالنا، انا ما عندي ما ندير بهذيك. اذا غادي نبداو لا ليست ديالك اللي غادي تقدم فيها، سميتها وان بروكسلز اس بي ا. كلمه على هذه لا ليست. لا، كلمه هي هذيك اس بي ا، بقات هي هذيك. حسب ديالنا ما غيتغيرش، غير اتفقنا مع يكون واحد جروب انديبوندون. كاين الناس اللي بغيو يدخلوا في السياسه بلا ما يكونوا مونبر دان بارتي بوليتيك، بلا ما يكونوا عود في واحد الحساب، كيقول لك انا كنعاونوا فيكم الثقه، مي دابا في الساعه انا باقي ما فكرت ندخل في حساب ولا ما غندخلش في حساب. شنو كنديروا؟ درنا واحد جروب وان بروكسل، هذيك واحد جروب ديال الناس، و اس بي ا جمعنا، وتكون واحد بروكسل اس بي ا هو غير اسم. شحال لو نيميرو ديال لا ليست؟ هذه 23، ليست 23 في ليست. دونك في نفس ليكرون. دابا الناس خصها يعرفوا كان ثلاثه ديال الصوت غادي يكونوا، غادي يكون الصوت باش يصوتوا على البرلمان ديال اوروبا هي الاول، تفوتي على لي بغيتو، ومن بعد في ليكرون يعطيك البرلمان ديال اوروبا هي الاول. اوروبا هي الاول، ومن بعد يعطي لك البرلمان ديال الفيدراليه، ومن بعد غادي تجي البرلمان ديال لا ريجون بروكسل كابيتال. فهذيك اللحيه هذيك فهذيك ليكرون غادي يكون واحد ليست لتحت غاتكي عليها 23 ليست ديال وان بروكسل اس بي. دونك ليكرون ريجيون دو بروكسل كابيتال يقلب على الليستا رقم 23 ويمشي تماك ويفتش على هذوك كاملين. كاين لي كانديدا، كاين موجود لي كانديدا، عندك الحق تفوتي على بزاف ديال الناس. تي بو فوتي بور بليزيور كانديدا سور لا ميم ليست. انا في لا ليست نيمورو 23 troisième candidat sur la liste. C'est votre troisième. Fadik Lista, oui. D'accord. Vous voulez qu'il y ait voté à la fois d'Ahida ou voté à la. Allez, ne s'arrête pas. Vous voulez que vous ayez voté à la fois d'Ahida ou voté à la fois d'Ahida. شنو هما المشاكل ديال الناس اللي كتلقاهم مثلا في الحمله الانتخابيه؟ سي كوا لي بروبليم كي روفيان سوفون مي يتلقاو سي فوا دا حضار؟ حنا المشاكل ديالنا ولا شنو هما انت اللي كتسمع كسياسي؟
أنا الأول حاجة اللي كنقول دائما الناس كنقول لهم le plus important aujourd'hui c'est le logement. كنشوف des dizaines, c'est pas des pratiquement une centaine de milliers de gens pour pas gonfler un peu les chiffres qui ont un problème de logement. Pas spécialement parce qu'ils n'ont pas de logement, d'abord parce qu'ils n'arrivent pas à le payer, et quand ils arrivent parfois à le payer, c'est des logements qui sont dans un état désastreux, ou bien ils n'arrivent vraiment, ils ne trouvent pas de logement à la taille de la famille. Donc maintenant, on a dit que c'est un problème qui est énorme ici à Bruxelles. Deuxième nom, c'est nos jeunes. Il y a beaucoup de jeunes qui malheureusement ne trouvent pas de travail. Donc à partir du moment où tu as un logement sur ta tête et que tu as un emploi, tu peux commencer à réfléchir peut-être plus loin dans l'avenir. Troisièmement, les gens qui disent que les enfants ne sont pas bilingues. Alhamdoulilah, le programme d'Yana, ça fait des années qu'on dit, s'il vous plaît, il faut absolument faire des programmes d'école bilingue à Bruxelles ou même trilingue. Parce que je n'ai rien à dire en français ou en flamandais. Ou là, je n'ai pas de langue anglaise, ou là, je n'ai pas de langue arabe. فهمتي دونك يقولوا انا فات ساعه هادي بور لو مومون لو بلوز امبورطون سي سكي ريفيان سوفون شي لي جون اي دونك لو بروبليم كون ا دون لوجمون سي لي بروبليم دي غراند فامي دون ان دي بوين دو مون بروغرام باغ اكزومبل اون ا مي باغ اكزومبل بور لي غراند فامي دو ميتر لو كريدي 0% لو دوك يدار يقولوا كي باش كريدي 0% قلت له وي ان دو مي بوين بوركوا سا فيان با جي با سوسي دو مون بوس دابا اون ا في دي ايتود افيك اي اس كونسولت اي سي كونسولت كي اون في دي ايتود لا دسو كي اون دي كو سي ميو دو بريتي لارجون 0% اون جون qu'ils puissent acheter et devenir propriétaires, que de créer du logement social ou de gérer du logement social. Ça nous coûte beaucoup plus d'argent que les intérêts que vont payer ces gens. Donc, qu'est-ce qu'on dit aujourd'hui ? Il y a des gens qui seraient capables d'acheter ou qui pourraient acheter s'ils avaient un taux beaucoup plus bas. Mais on leur a dit, mais le taux plus bas. Pour les familles, par exemple, qui ont plus de 3 enfants, puisqu'on n'a pas de logement disponible, on n'a pas de 4 chambres, on n'a pas de 5 chambres en suffisance et tout. Chauffoul Hala Douknez, qu'on leur donne la possibilité d'acheter, qui paye le prix d'un loyer. Nous, l'État, on peut avancer l'argent. On a mis dans le programme aujourd'hui. C'est normal, Rayer. Il aime quand il chie Wazir. Qui veut dire Haja? Donc, tu vas avoir des accords de gouvernement, tu ne peux pas faire tout ce que tu veux. Et le cinquième point qui revient très, très souvent chez les gens, c'est l'islamophobie. C'est le fait d'avoir peur de ne pas vivre sa religiosité. Et beaucoup de femmes et de filles viennent chez moi pour me féliciter, pour me remercier pour mon combat que je mène par rapport à le port du hijab, même si ce n'est pas que le débat qui doit nous mettre, doit nous mettre en priorité. C'est un des débats prioritaires qu'on doit mener, parce que pour le moment, on parle de hijab, on parle du halal, alors qu'il y a 14 milliards d'euros à gérer dans l'État. À Bruxelles, il y a 14 milliards d'euros à gérer. Donc il faut réfléchir aussi à qu'est-ce qu'on peut mettre en avant. Et aujourd'hui, on constate qu'il y a des milliers de filles aujourd'hui qui sortent de l'école, qui ont un diplôme et qui ne peuvent pas travailler parce qu'elles portent un bodysuit sur leur tête. Je vais vous dire encore mieux, ou encore pire. Moi, quand je suis arrivé au Parlement, je me souviens très bien qu'un jour, après la Sartre de l'Ofjol, à ce moment-là, c'était en hiver, et vers 6h30, je me suis retrouvé au Parlement et j'ai trouvé des femmes qui, avant de rentrer, ont dû retirer leur foulard. J'étais étonné, je dis, madame, pourquoi vous retirez votre foulard? Elle me dit, oui, la concierge vous a dit que c'était interdit. Vous savez, j'ai eu une réunion le mercredi, j'ai fait un scandale. Et je dis, vous savez, cette dame, elle gagne 1400 euros par mois. Elle prend le téléphone à 7h du matin, elle appelle son fils ou sa fille pour dire, s'il te plaît, est-ce que tu es bien debout? Parce que souvent, c'est des femmes seules. Prends ton frère et fais attention quand tu traverses. Et à 8h, elle le rappelle pour voir s'il est bien arrivé à l'école. Pour 1400 euros. Et vous n'acceptez pas qu'elle nettoie vos chiottes, excusez-moi, et vos chiottes, et nettoie vos crasses avec un bout de tissu sur la tête. Même ça, vous le refusez. Où est-ce qu'on va? Alors, à un moment donné, on doit dire que ça suffit. Vous savez, le service public, c'est le service rendu à la population qui est neutre, qui doit être neutre. Pas la personne. Personne d'entre nous n'est neutre. Un policier, M. Tijenier, pour que je termine, un policier, il a beau avoir un beau costume bleu. Soi-disant, il est neutre. Mais si c'est un raciste, je ne vais pas le voir. Mais en plus, quand je vais aller au commissariat, je vais le sentir. Donc aujourd'hui, foutons la paix à ces gens. Laissons les gens avoir le droit à la différence. S'il y a bien un des points sur lesquels je me bats tous les jours, c'est de pouvoir être différent. Mais d'avoir un seul logique, c'est de travailler pour le bien-être de cette région. Donc, il y a beaucoup de problèmes socio-économiques. Malheureusement, on se focalise que sur des problèmes, pour l'instant, qui ne sont pas prioritaires. Mais bon, pour certaines personnes... Ils sont prioritaires. Il faut y travailler. Mais il n'y a pas que ça. Donc, ce serait triste. Alors, il y a un autre truc. Bah, par exemple, à chaque élection, à chaque campagne électorale, qu'ils ont le halal ou l'abattage rituel ou la kegoulkalofouadahidar, c'est quoi ta position? Un mot par rapport à ça pour passer aux choses sérieuses. Vous savez, je vais vous dire une chose. Ma position a toujours été claire. Année moi-même, je sacrifice. Et donc, il y a beaucoup de gens qui parlent. Je ne sais même pas s'ils le font et tout. Moi, je suis clair là-dessus. Nous avons des ulama,
nous avons des imams, nous avons des gens compétents dans le domaine, des gens qui peuvent nous parler, qui peuvent nous dire quelle est la position qu'on doit mener. Moi, il y a des ulamas, c'est eux qui donnent la position par rapport à ça. Le droit de culte est un droit qui est garanti par la Constitution au niveau international, au niveau du monde, pas spécialement au niveau belge, c'est au niveau européen, donc on a le droit de vivre sa religiosité. Et dans la religiosité, le fait de vivre sa religiosité, ben oui, il faut des choses que peut-être tu es d'accord ou pas d'accord, ça vous regarde à vous. Moi, ce qui m'intéresse aujourd'hui, ce qui est intéressant de dire, clair et net, je n'ai jamais voté pour contre l'abattage rituel. Jamais. Jamais. Au grand jamais. D'accord. Il y a eu un débat. Le débat qu'on a eu au Parlement, parce qu'à un moment donné, il y a un échange de débat avec un autre parlementaire, ce débat concerne l'abattage d'animaux à la maison. Rien à voir avec l'abattage rituel. On n'a entendu nulle part le rituel. Donc c'est ça. Et donc la campagne électorale, donc, c'est le lien. Quelle est l'atmosphère d'une campagne il y a beaucoup de coups-bas, il y a beaucoup de diffamation. Il y en a même en Belgique, dans un pays démocratique. On a l'impression parfois la campagne électorale est douce, propre et tout, mais ce n'est pas le cas souvent. Vous savez, c'est les fake news. Elle est dure, hein, la campagne électorale. La campagne, elle peut être dure, pas spécialement pour nous, mais pour les gens qui sont proches de nous. Ils oublient que nous avons des familles, nous avons des enfants, nous avons des frères et sœurs, nous avons une femme, des enfants qui nous aiment et qui nous apprécient, enfin en tout cas je l'espère. Et donc ces gens-là, ils s'inquiètent pour nous. Nous, on fait partie, on a l'habitude, on a attrapé le dollar, même si on dit qu'on a l'habitude, même si ça nous fait mal aussi. Mais parfois, on se fait une carapace et on se dit non, c'est pas grave. Les gens ont des mensonges, mais la vérité éclate toujours un jour ou l'autre. À la fin, on se dit c'est Dieu qui donne et qui reprend, et on doit faire confiance à Dieu. Et parfois, il faut passer par cette tempête. Mais quand on a passé par la tempête, on n'est que renforcé. Je vous assure aujourd'hui, quand je vois les milliers de gens qui m'envoient des messages pour me dire on te soutient, on t'accompagne, et qu'on est convaincu de ça. Moi, j'ai quelqu'un qui m'a dit, il m'a fait plaisir surtout. Il m'a dit, quand j'ai vu la vidéo sur ce fake news là, par rapport au DBH, j'ai téléphoné directement pour te dire, ramenez-moi deux affiches. Ça allait me ramener une seule affiche, ramenez-moi deux. Moi, je connais tes convictions. D'accord. Et je le dis, par rapport à ça, c'est que ce qui nous dérange aussi, c'est pas spécialement pour moi. Mais ils oublient que nous sommes que des êtres humains, que nous avons des gens autour de nous qui nous aiment. Mais on continue à mener le combat. Pourquoi ? Parce que ça vaut la peine. Vous savez, M. Tijini, si tous les dégoûtés partent, il ne reste plus que les dégoûtants. Alors, on va finir cette émission. Peut-être un dernier mot ou un dernier message pour convaincre les gens pour voter pour Fouad Haïdar et sa liste One Brussels SPA. D'abord, Fouad Haïdar, c'est quelqu'un qui est contre les injustices. Et il l'a toujours été. C'est pas la première fois, pas la dixième fois. J'ai pu accompagner des milliers de gens à travers ma carrière politique et tout. Et donc, tout le monde, ma porte a toujours été ouverte. S'il y a bien une chose qu'on ne pourra pas me reprocher, c'est d'être à l'écoute des gens, à l'approche des gens, d'accueillir les gens et de les accompagner quand il faut. Parfois, on n'a pas des solutions pour tout. Je le répète, moi, je ne suis pas ministre, je ne suis pas bourgmestre, je ne suis pas échevin. Malgré tout ça, je peux vous assurer que pour beaucoup de gens, quand le dernier espoir mourait, c'est chez moi qu'il trouvait l'espoir et la solution parfois. Et donc, moi, tout ce que je peux vous dire aujourd'hui, c'est que je suis un homme de parole. Si demain, j'ai quelque chose dans mes mains et que je peux trouver et soulager le cœur des gens, je le fais. Pourquoi ? Parce que j'ai une éducation aussi qui dit à un moment donné, le plus important chez Dieu, ce n'est pas ce qu'il nous a donné, c'est ce qu'on en fait. Et moi, si demain, j'ai un peu de pouvoir, ce sera simplement là pour corriger les injustices. Pas parce que Dieu était injuste, Dieu était juste, mais il donne à chacun d'entre nous la possibilité de corriger les injustices. Merci beaucoup, c'est Fouad Haïdar. Je rappelle, la liste One Brussels SPA, la liste numéro 23 à Bruxelles. Tout à fait. La place numéro 3. Donc, Ntaya, comme je l'ai dit au début, je vais vous rappeler les Fouad Haïdar et les gens qui sont venus. Dans le début, vous allez voter sur l'écran, l'ordinateur, et vous allez voter sur le Parlement européen, le Parlement européen, et vous allez voter sur le PSOE. وكل انتخاب تقدروا تغيروا الحزب الى بغيتوا ماشي ضروري تصوتوا على نفس الحزب من بعد الاوروبي كتمشيو ليكرون يعطيكم البرلمان الفيدرالي ومن بعد البرلمان الفيدرالي عاد تمشيو لا ريجون دو بروكسل كابيتال و سي فواد حيدر لا ليست نيميرو 2323 هو في رقم 3 وتقدروا تصوتوا على مجموعه ديال الناس ماشي غير عليه هو شكرا سي فواد حيدر بارك الله فيكم ميرسي بوكو ان توكا وانا نضرب لكم موعد في لقاء اخر مع السلامه